Bodoland Territories along ke lapusonsi 40 seats do. Out of 40 seats angbong pen alangtum kehaidun only five seats pen. La-anchot ta kalilang, lapusonsi haladak asong kacheplang tangher nei pu lapusonsi BJP atum pen alliance kedo a-party UPPL pu do. Halabangso asong sitame lapusonsi BJP pen alliance do seno seta halatum seven seats pen kelongdun. Sitame haladak Bodoland Territories along lapusonsi tribals aso atum kehai mate lapusonsi BPF atum kehai lake out of 40 seats angbong pen lapusonsi 28 seats atum chepalong ono. Lasi halabangso ateng pen itum langdamle putangte komat abidi lo lapu-an si tribals atum kachepangtang. Bi putangte neli nangtum aphan thandun pon lake anut kaprek idea ta kali lapen anut kaprek abidi ta kali. Sitame lake J.I. Kathar abidi. এই যে মই already ক'লো, ডিচিকে যদি এডমিনিষ্ট্ৰেশ্যন দিছে বিটিচি ছাব ডিপাৰ্টমেণ্টবোৰ, ডিচিটো তেওঁ চিএমক আলোচনা কৰি চিএম অৰ্ডাৰটো নচলিব নহয়, চিফ মিনিষ্টাৰৰ অৰ্ডাৰ মতেহে ডিচিটো চলাব। তাৰ মানে চিফ মিনিষ্টাৰে চলাব, তাৰ মানে আছাম গভৰ্ণমেণ্ট আৰু। Sitame ilitum isivet apor ahut J.I. Kathar aphan arjudam, je lapusonsi Bodoland Territories Council mate Bodoland Territories Region along jongsi alangli lapusonsi haladak isivet mate ethevet alam kaningje pen jongsi Bodoland Territories a-region along lapusonsi elections pahaidamte le putangte kopi apotsi alangli non anta elections hai un-edet. Aphongtin lapusonsi kachepatedun ta MAC ahut non lapen ke MP ahut non lapen ke lapusonsi MLA ahut non alangli jonghelo chepatedun ta pi apotsi hai un-edet. Kardom viewers, nangtum kadokave sitame chini tahai po lapen ke arjulong tahai po lake BJP a-political a-party si lo, non ilitum India along ke kachethangklong lapen ke kangtangnei asong. Alanglitum alam ilitum chethanam luli putangte alanglitum along lapusonsi non dobom atum isi ta case ave asonsi alangtum chematha. Sitame ilitum mathadam luli putangte komane amonit lapen ke komane lapusonsi monit jongjung ilitum ason son jongsi BJP atum aphan lapuson pudunret lapen ke jongnunret, jongnunret, jongnunret. Konat ma kechokche along ta jongnunret, jongnunret, jongnunret le putangte halaphan case pabon longji. Halaphan kopuson a-case along kepabonji ne lake ne chinine lapen ke nangtum chinine. Sitame ilitum kachinidam ne abang lapuson helo je kedamtang lapusonsi ilitum a-Chief Minister Himanta Biswa Sarma sitame adihui isi ke alangli Congress alongsi do. Sitame alangli Congress along kedo-un ahut ke alangli lapusonsi isi kali, hini kali, kethom kali, phli kali, phongo dak ta doji alangli case. Sitame alangli lapusonsi Congress along chepa-okdunpik ke alangli case dopiklo lapen labangso case kachepajokji aphan lapusonsi Rahul Gandhi along sitame damlo, alangli lapusonsi case kachepajokji aphan kachiningri dam. Sitame Rahul Gandhi abang alangliphan kipu lapuson helo je nangli case lasi nanglisi chepajok. Lasi halabangso ateng pen apor lapusonsi Himanta Biswa Sarma aning thipiklo lapen ke aning jangjepiklo, la amatsi alangli BJP anatthu chepa-ok. BJP anatthu chepa-okdundet pen lapen ke cheparlodundet pen aphi ke lapusonsi alangli isi kali, hini kali, kethom kali, phli kali, pho a-case le do sitame alangli avepinlo. Halabangso arni pen ajoksi ilitum chinilo je BJP atum ke washing machine. Alam abang ke neli washing machine pu pi aphansi pudam le putangte washing machine along ilitum choi peri keter an sitame hadak jok nangli putangte hadak kechoktangsi itum aphan nang-olai piji. Lapuson athaklo jonghele ilitum Aam Aadmi atum mate lapusonsi monit jongjong, ilitum monit thangta kalidet ason amonit aphan le putangte halatum lapusonsi case nangpabonpikji, sitame alangtum alongle ilitum chepa-okdunlo le putangte halatum a-case ta ilitum aphan nangpavedetji. Lapu-ansi ilitum aphan nangkebi. Chinilo don atum, kopu-an a-level pensi ilitum aphan nangkebai ma lapen ilitum aphan nangkepalu ma la nanglitum chinilo. Alam abang neli pi aphansi pudamji le putangte BJP atum lapu-an ne pu kachepu ne pu kangtang kring atum sitame seta non apor ilitum lapusonsi 22 September 2025 asengkan ahut alam ilitum langdamlo le putangte lapusonsi Bodoland Territories along elections kereng arpitha. Alam abang ke neli pi aphansi pudamlo le putangte BJP atum la-an ne pu kachepangtang lapen ke BJP atum helo kangtangnei lapen ke Himanta Biswa Sarma kachepu abang lapuson helo je kaita netum asong helo kangtangnei lapen ke netum asong helo kemenei, netum ke hala ta klem lap ta klem, lapusi netum along ke rat do-o pusi pu. Lapen anchot ta kali alangtum kerem kepar-i ke Bodoland Territories along lake 22 September 2025 halabangso arni election result keklang alam pen jongsi ilitum langdam le putangte Bodoland Territories along ke lapusonsi 40 seats do. Out of 40 seats angbong pen alangtum kehaidun only five seats pen. La anchot ta kali lapusonsi haladak asong kacheplang tangher nei pu lapusonsi BJP atum pen alliance kedo a-party UPPL pu do. Halabangso asong sitame lapusonsi BJP pen alliance do seno seta halatum seven seats pen kelongdun. Sitame haladak Bodoland Territories along lapusonsi tribals aso atum kehai mate lapusonsi BPF atum kehai lake out of 40 seats angbong pen lapusonsi 28 seats atum chepalong ponlo. Lasi halabangso ateng pen ilitum langdam le putangte komat abidi lo lapu-an si tribals atum kachepangtang. Le Nangli putangte neli nangtum aphan thanponpo lake anut kaprek idea ta kali lapen anut kaprek abidi ta kali. Setame lake J.I. Kathar abidi. Setame ilitum langdam-e lapen ke charjudam-e J.I. Kathar abidi kopusonsi Bodoland Territories along le pusonsi J.I. Kathar le pahai lamdetlo. Lapen ke alangli kopusonsi ladak pen connection lo. Lata pini neli nangtum aphan klardak nangthanponji. Alam abang lapuson helo je labangso clips nangtum langpontha. এইটো মই already ক'লো, DC কে যদি administration দিছে, BTC sub departmentবোৰ, DC টো তেওঁ CEMক আলোচনা কৰি CEM orderটো নচলিব নহয়, চিফ মিনিষ্টাৰৰ অৰ্ডাৰ মতেহে DC টো চলাব। তাৰ মানে চিফ মিনিষ্টাৰে চলাব, তাৰ মানে আছাম গভৰ্ণমেণ্ট আৰু এইটো BTRটো একো নাই। এইটো মাছৰ তেলেৰে মাছ ভাজা, এইটো লৈ পেলাইহে আমাক কি কয়, শাসন কৰি আছে এইটো পলিচিত। আমাৰ ছিক্স শ্বিডিউলত হ'লে আণ্ডাৰ পেৰেগ্ৰাফ 20 মতে আমাৰ ভোটটো নন ট্ৰাইবেলসকলে, যিসকলে 1938ৰ পাছত, এই মই কাৰ্বি আংলং কথাই কৈছোঁ, ইয়াত হ'লে 2003 হ'ব, 2003 পাছত যিবিলাকে আহিছে তেওঁলোকেতো ভোট দিব নোৱাৰিব, ইলেকশ্যনো কণ্টেষ্ট কৰিব নোৱাৰে। আৰু আচলতে এইটো ছিক্স শ্বিডিউলত কিন্তু এইটো ইয়াৰ, কাট অফ ইয়াৰ বুলি নাই, ট্ৰাইবেল নে নন ট্ৰাইবেল সেইটোৱে কথা। তেওঁলোকে কেতিয়া আহে নাহে সেইটো কথা নহয়। ট্ৰাইবেল হ'লে ভোটটো দিব পাৰিব, নন ট্ৰাইবেল হ'লে ভোটটো দিব নোৱাৰিব, সেইটোৱে কথা। কাৰণটো হৈছে ছিক্স শ্বিডিউলটো ইমপ্লিমেণ্ট নকৰিলে, এইটো ছিক্স শ্বিডিউলটো পুৰা মানে কি কয়, দুৰ্বল কৰি দিলে। যেতিয়া আমি মোৰ পাৱাৰ বিচাৰো, গভৰ্ণমেণ্টটো বৰ চালাক আছে, আমাক সদায় লেছ পাৱাৰহে দি দিয়ে আৰু আমাৰ মানুহটো নুবুজে, এইটো মোৰ পাৱাৰ হৈছে বুলি ভাবে, সেইকাৰণে আমাৰ পাৱাৰটো চাৰেণ্ডাৰ কৰি দিয়ে, সেইটোৱে কথা। Labangso clips nangtum kethekponlo lake akaprek a-clips kalilo, bonta hadak Bodoland Territories along lapusonsi BPF pu asong atum adihu si mate lapusonsi 30 September 2023 hu lapusonsi tribals amen pen APHLC atum aphan nangkepha do. Halabangso APHLC atum aphan nangkepha pon ahut lapusonsi J.I. Kathar kaningje alam. Alam abang ke halabangso clips along alangli kaningje abang ke lapuson helo je DC mate lapusonsi Deputy Commissioner atum jongsi ladak Bodoland Territories Region lapen ke Bodoland Territories Council mate lake BTC lapen ke BTR, BTC lapen BTR along jongsi lapusonsi DC mate Deputy Commissioner atum jongsi nangcharibom lapen nangpahonbom ni putangte ladak ke tribals area lapen ke Sixth Schedule area pu kachipu ali avi. Alam abang ke lapuson helo je Bodoland Territories Region lapen ke Bodoland Territories Council mate BTR lapen ke BTC along jongsi lapusonsi Deputy Commissioner mate DC atum jongsi charidetlo lapen hahondetlo, ajat a-department along setame lapusonsi DC atum jongsi ajakong do ni putangte lake tribals aso atum le ajakong kedo kalilo. Lapen ke lapusonsi council ke mate Bodoland Territories Council lapen ke Bodoland Territories Region along ke lapusonsi Bodoland asor le ajakong kedo kalilo. Bonta lake lapusonsi Himanta Biswa Sarma mate lapusonsi Assam government si nangpo do. Alangli lapusonsi thankanglo je alam abang ke labangso alam neli nangtum aphan klardak nangthanponji lake 2020 asengkan pen lapusonsi lapen ke 2025 asengkan adak ke lapusonsi hala DC mate lapusonsi Deputy Commissioner atumsi charibomlo lapen hahonbomlo. Latum 16 department an setame lapusonsi DC mate Deputy Commissioner atumsi ajakong do, klemponji, klemponpe lapen ke kopusonsi poisa pavangji lapen pavangve lapen kopusonsi khoros nangji setame lake DC mate Deputy Commissioner atum alongsi ajakong do. Setame halabangso arni J.I. Kathar kethan abang ke lapuson helo je DC mate Deputy Commissioner atum jongsi Bodoland Territories lapen ke Bodoland Territories Region along jongsi nanghahondetlo ni putangte lake CM ta pu un-e. Lake pu unji abang ke lake Chief Minister of Assam mate lapusonsi CM of Assam lake Himanta Biswa Sarma si pu unji. Anke DC atum jongsi Himanta Biswa Sarma alam jongsi kroidetlo lapen ke charidetlo ni putangte lake lapusonsi Assam government atumsi nangrolo. Anke lake Assam government atum jongsi Bodoland Territories Region lapen ke Bodoland Territories Council along jongsi nangcharidetlo lapen ke nanghahondetlo ni putangte lake ladak ilitum langdamnon lapen ke ilitum chinidam nangji abang ke lake Assam a-government si nangrobom. Setame ilitum kachinidam nangji abang ke dak Assam asorkar mate Assam government jongsi nangrolo ni putangte lake Sixth Schedule area pu kachipuji ale avelo pusi haladak alangli lapusonsi J.I. Kathar 30 September 2023 arni thankangdaklo lake Bodoland Territories asor mate Bodoland Territories a-region lapen a-council atum. Haladak than kangdet pen aphi lapusonsi rat atum mate Bodoland Territories Region lapen ke Council mate Bodoland District along mate lapusonsi Bodoland Territories along arat atum mate tribals atum amek prangdaklo. Halabangso ajoine pen ajoksi lapuson BPF asong atum mate lapusonsi BPF asong pen leader Hagrama Mohilary atum lapusonsi chepangtang ponthip lapen ke lapusonsi alangtum lapusonsi aje keduk kesung le do setame alangtum charcha ponthip apotsi halatum lapusonsi out of 40 seats angbong pen 28 seat an chephai ponlo. Alam abang ke lapuson helo je 2020 pen 2025 aningkan an ke DC atumsi nangchari bomlo lapen ke nangpapon bomlo. Setame lapusonsi hadak 22 September lapen ke lapusonsi 2025 aningkan arni pen ke haladak lapusonsi BPF mate Bodoland Territories a Council along lapusonsi tribals asong atum lake Bodoland People Front asong atum mate tribals asong atumsi haladak chephai. Haladak lapusonsi chephai-pu pondet pen abang ke lapusonsi Bodoland Territories along kedo-an a-tribals atum setame lake amek prangdak. Setame ilitum isibet apor ahut J I Kathar aphan arjudam je lapusonsi Bodoland Territories Council mate Bodoland Territories Region along jongsi alangli lapusonsi haladak isibet mate ethebet alam kaningje pen jongsi Bodoland Territories a-region along lapusonsi elections pahai damde le pulote kopi apotsi alangli non anta elections hai un-edet. Aphong tin lapusonsi kachepatedun ta MAC ahut non lapen ke MP ahut non lapen ke lapusonsi MLA ahut non alangli jonghe le chepatedun ta pi apotsi hai un-edet. Labangso answer ke neli alangtum aphan thihek pen nangthanji lake ilitum Karbi atum ining isibet kave ajoine lapen ilitum Karbi atum lapusonsi ining isibet lapen ke ilitum ning kabui klui lapen ke ining naban non pu-an tame lapusonsi emek kephrangdun thekthedet ajoine si non pu-an ning setame J I Kathar elections hai-edetlo. Pi apotsi neli labangso alam ningje ma le purang ke ilitum kadokave setame chenang name Bodoland Territories along neli even neli setame damlo lato Kokrajhar along. Haladak neli kedam lapen neli kachingki damlo monit chingki mepikpik lapen haladak elap bet amonit ahok te ahok lapen ahok alam kachethan te ahok alam kachethan. Lason jasi Bodo atum mate Boro akhei atum lapusonsi kacharli lapen ke lapusonsi ka-practice on pado. Halabangso alam itum chethan damji le purang ke Bodo atum mate Boro akhei atum haladak kopi a-incidents lapen kopi a-case aphan le halatum lapusonsi protest setame halatum longle tiktak lapen ke alangtum lapusonsi plengple tiktak ke protest arji, plengple tiktak ke protest arji, chunche tiktak ke latum klem arji, klem arji, klem arji, klem arji, klem arji. Chundet ano dite latum samripo. Lasi halatum aphan neli dak pen kacharli damlong abang ke halatum akhei ining isibet dopik. Lapen ke alangtum chunche tik abang ke latum lapusonsi protest doji aje aphan non lapen ke aje asai aphan non atum chingki mepikpik mane neli pudamji abang ke alangtum elap bet ani. Jongsi klem nang pote klem nang. La-an vet. Setame ilitum Karbi atum abang ke lapuson helo je ilitum chelang non lipong de Sumila Ronghangpi a-case. Batai si ke ladak sululuk sodak dak apor itum hadak jonghe itum ase kethe pen charlang seselo je ka-protest setame. Setame non pu arni setame itum labangso case fulfill te. La-anchot kali lapusonsi PGR, VGR menang atum areng soring pilo. Lapen ke menang atum lapusonsi amek do, lapen ke iksip saman ano, lapen ke thengveng vung. Setame non pu arni setame lapusonsi PGR, VGR aphan itum chesong thipthe. Lata isi ning isi kave ajoine. Lapen anchot ta kali lang lapusonsi neli nangtum kadokave aphan setame ningjeji lapen ke neli choningriji. Non het jong lapusonsi Oliver Timung aphan lapusonsi apran ke-endet. Halabangso alam pen setame ilitum Karbi atum lapusonsi ning isivet kedo thekthe ajoine si non pu arni setame lapuson chiru charnap nangbomlo lapen ke epran dam nangbom. Halabangso alam pen ateng lipu tangte lapusonsi Bodoland Territories along J I Kathar lapusonsi mesen pen hadak elections result lake out of 40 seats angbong pen 28 seats kepahai dam. Hala ke lamso kali. Lapen ke halatum kopusonsi kehai dam lipu tangte hadak isivet ning isi kedo ajoine. Setame non pu arni setame itum Karbi Anglong along ke lapusonsi J I Kathar ke lu-o, lapen ke J I Kathar ke thekthe-o, lapen ke J I Kathar ke chingki do-o, angthin langno-o, meme lapuson, lason lamon, amon tuhuk lapu labet. Lasonsi ilitum kadokave setame practice ponbom lapen ke lapusonsi itum chematha ponbom pen apotsi pini anut pen anut lapen ke abatai pen abatai lapen aphong pen aphong lapen ke aningkan pen aningkan lapen ke arni pen arni lapusonsi itum ereng so nangbomlo lapen ke iduk do nangbomlo lapen ke kat nangbomlo lapen ke ilitum kadokave setame lapusonsi chingtang nangbom. Komane aphan aphu thengvang lapen komane aphan akeng thengplin lapen komane aphan nokpak pen chokplin. Lapusonsi ilitum chingtang nangbomlo lapen ke apran ke-endet lapen ke evictions ke-en lapen ke lapusonsi chethan masi un-elo Karbi Anglong alam ahalam ki jongsi ilitum kechok damde lapen ke kepleng un-e alam ilitum chethan nang un-e. Setame non ilitum kachini dam nangji abang ke lapuson helo je ilitum non kachinidam nangji abang ke Bodoland ahavar pen itum ahavar. Mate Bodoland Territories Council pen itum a-council. Kopusonsi itum kacheprek ma lapen ke kopusonsi ilitum tame lapusonsi BJP atum aphan keparem pen, BJP atum aphan itum lapusonsi asap sevet kepaplangdetji aphan kopuson a-level pensi itum klem nangji ma, halabangsi itum matha nangpo. Alam abang ke lapuson helo je neli even neli Bodoland Territories along, a-council along ke neli damde sitame neli Kokrajhar an abang ke neli damlo lapen kedam ulo Bodoland ahavar neli jui dam ulo sitame neli hadak kethek damlong abang ke lapuson helo je halatum arat atum chingki mepikpik hangja. Halatum a-culture. Lapen ke halatum lapusonsi kejui kedo dam din. La-anchot ta kali lapusonsi ilitum theklongji langroi langjeng, lang kachithing ringti. Lapen anchot ta kali labangso adilong neli nangpaklangpon ke lake Hagrama Bridge pu adilong lo. Labangso adilong lake keding lapusonsi 1.15 kilometers an do. Halabangso kilometers an adilong komatsi kevanlo le pulote lake Hagrama Mohilary pensi kevanlo. Lapusonsi Congress movement ahut, lapusonsi Tarun Gogoi kedo-un ahut, lapusonsi Hagrama Mohilary alangli Tarun Gogoi atum pen chingki chethanponsi alangli helo labangso adilong kevan abang ke. Alangli lapuson aning kemesen abang pu apotsi pini arni an sitame lapusonsi Bodoland Territories along 28 seats ai lo. Lasi pini ilitum matha dam me lapen ke chethan dam me Bodoland Territories along ko-an a-majority kedo lapen ke ko-an aning isipet kedo. Sitame non ilitum chelang damlo le pulote ilitum Karbi Anglong along ke mane abang apran damjui lapen ke mane abang lapusonsi chu pen updin tangho, mane abang lapusonsi apran damjui tangho, lason a-incident si ilitum ketheklong. Arnisi bak an tame ilitum lapusonsi ining karong lapen ke ining klarsap labangso a-Karbi Anglong itum chetheklong. Lapen ke ning arong pen itum kachingki chethan lapen ke ning arong pen chingnek chingni pen lapusonsi ilitum a-safety kedo pen lapusonsi chingki chethan longle pen. Bonta me i-ok chikom rong lapusonsi ilitum. Lasi pini ilitum kopi apotsi chepangbar dam nangkok ma le pulote lake labangso clip nangtum langpon tha. 16টা বিভাগ, ডিচিসকলক কেইটামান বিভাগ চাব দিয়া হৈছিলে। যোৱাকালি আমি ডিচিসকলক আমি অলৰেডি অৰ্ডাৰ দিছোঁ যে এতিয়াৰ পৰা ডিচিসকলে বিটিচিৰ কাম কাজ নাচায়। Labangso clips ke lake asida pre kalilo lapen ke labangso clips ke lake AI clips kali lapen ke labangso clips ke lake deepfake clips kali. Bonta labangso clips ke lake lapusonsi Himanta Biswa Sarma, Assam a-Chief Minister si ningjeveklo je haladak lapusonsi 16 department, 16 department lapusonsi Bodoland Territories along 2020 pen lapusonsi 2025 angbong chitiman ke DC atumsi hahon. Sitame non abang ke lapusonsi 22 September 2025 arni lapusonsi Bodoland Territories BPF asong atum election result haidet pen ke lapusonsi DC atum ajakong do-an sitame BTC mate Bodoland Territory Council lapen ke Bodoland Territories Region along chipithu nanglap. Alam abang ke DC atum ko-an ma ajakong kethe sitame non abang ke tribal aso atum aphansi chipithu nanglaplo, lake alangtum si chariponpo lake BPF asong atum. Lasi pini ilitum kadokave sitame kematha dam nangji lapen ke kachari dam nangji abang ke lapuson helo je haladak lapusonsi Bodoland Territories along 16 department do. Bonta me haladak 16 department along sitame non abang ke lapusonsi tribals aso atumsi chemhemphu longthepo. Non ilitum chepangbar dam sinang, ilitum along lapusonsi ko-an me voreng avarsai sitame lapusonsi bang sinang klembomlo. Sitame ilitum jongsi council ingni longlo lapen ke lapusonsi ilitum separate state jongsi longlo ilitum ke ilitumsi sakuri mate voreng avarsai anta chelong nang. Sitame non itum Karbi atum kopilo kematha ke ining isivet do thekthelang ajoinesi non pu arni ya sitame itum ipran dambomlo lapen ke lapusonsi ron mai pensi itum chingtang ponbom. Lasi pini neli nangtum aphan kachiningri, jasemet pet neli kachiningri abang ke lapuson helo je nanglitum lapen ilitum kadokave sitame ining chikera pon nangpo lapen ke ilitum labangso pirthe along kedodun ke lapusonsi bang akhei atum dele pirthe kedodun kali. Itum Karbi atum sitame reng-et lapen ke itum Karbi atum sitame lapusonsi ining ithun do lapen ke itum sitame kachini un ajakong do lapen ke kabuji un ajakong do lapen ajat ason sitame itum chinidunde. Tebon sitame itum kachinidunde abang ke lapuson helo je ilitum lapusonsi kopusonsi ilitum ining isipet kedora ilitum lapusonsi angkangpi along itum kachelang pon unji ma labang itum chinidunde. Lasi ilitum kachini unji aphan ilitum bor-i pon nang. Lasi pini neli nangtum aphan labangso alam arjan pen kachiningri padoponsi neli lamthe lapusi pon pon ikong. Kadokave aphan sitame dome thangme kurvangthu. Kardom.